Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Сынтәа 80 шықәса ҵуеит Инал Лукаша аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩ Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дыршьижьҭеи. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаха дсасны даҳҭоуп аҵарауаҩ Валикәа Ԥачлиа. Валикәа Мџьеҭ-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз. Валикәа Ԥачлиа, аҭоурыхҭҵаара адыррақәа ркандидат, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуаҭҵааратә институт аусзуҩ нага, адунеи жәларбжьаратәи ахыхьчареи ашәарҭадареи ирызку академиа алахәыла, 50 инреиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ишаҳдыруа еиԥш, 19-тәи ашәышықәсаз аԥсуаа арыцҳара ду рхыргеит, амҳаџьырра ҳәа ҳзышьҭоу. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазгьы ҳауаажәлар рҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Егьа ус акәзаргьы, ирылиаауан аҵеицәа, рҳәынҭқарра дырхынҳәырц азы, анаҩс рыжәлар ԥхьаҟа имҩақәырҵарц лашарак дырбарц азы игылоз аҵеицәа. Убарҭ рахьтә иҟоуп убасҟантәи аамҭа азыҳәаны аполитика усгьы иазааԥсоз. Убарҭ рыла ҳалагарц сҭахын. Убра зегьы иаарылукааратәы убри аамҭазы Ефрем Ешбеи Нестор Лакоби роуп. Егьырҭ, урҭ ирыдгылоз даара ирацәан, аха урҭ еиҳа иаарылукааратәы абас аԥсынразы, абас иқәԥоз реиҿкаара, ареволиуциаз даара аус ӷәӷәаӡаны иазыруеит. Ишьҷкәынцәа рзы Лакоба иоума, Ешба иоума, егьырҭ роума, Аԥсны азы азықәԥара иаҿын. Ареволиуциа ҳәа изықәԥозгьы раԥхьа иргыланы дара рмилаҭ ахақәиҭразы акәын. Ҳмилаҭ амҳаџьырра иахҟьаны аҵан инеины иҟан. Абарҭ иҟарҵазы, нас уажәы иахьа изызкыло аӡә иоуп, убра саангылар сҭахуп, абри Нестор Аполлон-иԥа Лакоба. Абри диит иара Лыхны Гәдоуҭатәи аучасток. Ус акәын ишахьӡыз, уажәы араион ҳәа иаҳҳәоит, усҟан аучасток ахьӡын. 1893 шықәса рзы. Ари данықәҷыз инаркны дуаҩ ҵарын. Шәагалагьы уамак дыҟаӡамызт, аха аӡәы диҵахаӡомызт иахьакәзаалак. Иан Афон ҿыцтәи ауахәаматә школ дҭалҵеит. Убра аҵара иҵуан ҩышықәса. Нас иара Лыхнытәи ашкол далгеит, ус иахьӡын ҩ-класстәи ашкол ҳәа. Аха уи ҩ-класск акәӡамызт иҟаз, аҵара уа ԥыҭк иниҵыхны аҵара рҵуан, изхысҳәаауа, убрагьы абри дахьыҟазаалакгьы, ҷкәына хәҷы ҵрык иакәын. Абас еиԥш абри алкааны иазгәоуҭартә иҟоуп, нас иара, илеишәагьы цәгьан, ну, уаҩы иаразнакала далукааратәы, дубартәы абас иҟаз хәҷын. Иара иан ианшьа Ԥсна лахьӡын. Уигьы ԥҳәыс ҳаҭрак лакәын, ԥҳәыс ӷәӷәак, аԥсуаа ишырҳәоз, ԥҳәыс бааԥсык лакәын. Бааԥсы ҳәа анырҳәа, ари дыцәгьоуп ҳәа акәӡам ишырҳәо. Еиҿамск. Еиҿамск лакәын. Абас еиԥш џьегьениан. Лара абас иҟаз лыҷкәынгьы ашкол дҭалҵеит, Қарҭтәи ашкол дҭалҵеит. Қәҭешь агимназиа дҭааны, Қәҭешь, Қарҭ, раԥхьа училище, адуховное училище, адоуҳатә училище ҳәа аԥсышәала иҭалгозар, нас адоуҳатә семинариагьы уа иҵеит иара, далгеит ара. Нас асеминариахь, асеминариа еиҳа еиҳан, адоуҳатә семинариа, убри асеминариаҿ дышҭаз дҭырцеит. Убри асеминариа Убригьы ҳалацәажәап изыхҟьаз, избанзар уигьы аинтерес аҵоуп, уа иддырҵоз еиҳараӡакгьы абри адоуҳа аганахьала, ақьырсианрагьы закәу, аха иара уи дацәыхараны, изныкымкәагьы рҵаҩцәагьы игәарҭахьан убри аҟынтәи. Убри аҟнытә иара ареволиуциа зкыз ашәҟәқәа дрыԥхьон, аинтерес, нас азҵаарақәа ҟаиҵон. Уи ирыдагьы аҷкәынцәа, иара убри асеминариа Сталингьы дызҭазоуп иара. Ижәдыруазааит. Уи алагьы Сталин, нас иаҳҳәоит, Сталингьы иара пату иқәиҵон, иара Сталин дызҭазгьы Нестор дҭан. Аха Нестор дцаламгеит. Абас еиԥш. Аха нас убрантә дықәҵны Баҭымҟа дцеит. Оп, нас иреволиуциатә усгьы ахы ахьакыз. Ахы ахьакыҵәҟьазгьы уброуп ареволиуциа. Баҭым дахьыҟаз, убра дангәарҭа, ари дызҿыз, ареволиуциа дызҿыз ангәарҭа, дықәырцеит. Баҭымтәи дықәырцеит. Данықәырца, нас Лыхны дааит. Аха Лыхныгьы уамак дзаанымгылаӡеит, уамашәа убо, дахьцоз ҳәа, Грозный дцеит, Чечня. Убриаҟара иааҳаӡуеит. Уажәы ацарақәа мариоуп, аха усҟан ишыҟаз, аха убас дахьыҟаз, убрагьы џьара аҵарагьы иҽазикит. Уагьы ани дызҿыз ареволиуциа даҿын, реальное училище иҟан. Убри ашааҭгьы игеит иара. Иациҵеит, аиеи, Қарҭ дызлымгаз. Аиеи, ашьҭахь иҵегь иациҵар иҭахын иҵара Харьковтәи ауниверситет, уи Харьковский университет убасҟара престиж аман, абри Москватәи университет ашьҭахь убас еиԥш Харьковтәи убасҟан ирчҳауан. То есть убас еиԥш ишьуан иара убас анаӡара. Убра дцаны аиурист факультет дҭалт. Дҭалт, шықәсык аҟнагьы аҵара иҵеит, аха ауаҩы аҵара изҵуа ацхыраара иҭахуп, ихы зыныҟәиго, ихы зыныҟәиго ианимоу, аҭымҵа иаанимыжьыр ҟамлаӡеит. Дааит Аԥсныҟа, ари 1916 шықәса, 1917 шықәса, нас иҟалаз бдыруеит, афевраль револиуциа ҟалоит. Аизара ду Лыхны иҟарҵеит, абра ауаа дуқәа усҟан абас еиԥш иҵегьы ыҟан, аха абри комиссарс далархеит. Абри дыҷкәынӡаны комиссарс дахьыҟарҵаз уамашәа убаратәы иҟоуп. Убриаҟара зегь рыла дыӷәӷәан, нас ихшыҩ ыҟан, дуаҩ ҵарын, дшәомызт. Абас еиԥш, абас убрантә уи аиҳабырагьы, ари комиссарс иҟарҵаз шьҭа аиҳабыра икит. Иара итәала, нас ареволиуциа иазыҟаҵаны, абри иаҿын, убри аамҭазы Кьаразгьы иҿикааит. Саҿы, убарҭ аменьшевикцәа рҿагылараҿ даара аџьабаа ибеит иахьа ҳзыхцәажәо Нестор Аполлон-иԥа. Уи зегь нас инҭыршәшәааны алацәажәара уадаҩуп, дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны анаҩс иацаҳҵарц сҭахын. Иаҳдыруеит, 1921 шықәса, март 4, Асовет мчра Аԥсны еиҭашьақәдыргылеит. Аха усҟантәи аамҭа азыҳәан Ешбагьы Лакобагьы Ҭырқәтәыла иҟан, Аԥсны иҟаӡамызт. Ҩымш рышьҭахьоуп Аԥсныҟа ианыхынҳә. Убри шәгәы ишԥаанаго, абри 1921 шықәса азыҳәаны Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара ҳажәлар рзыҳәан ҵакыс иамаз? Асовет мчы ашьақәгылара, нас, иара убри ҩажәакрала иаҳҳәап, изаҳауа рҟнытә, иара шыҟалаз абра иумҳәар уамсыр ҟалаӡом. Ешба, Лакоба, Инал-иԥа, Дамениагьы абас Москвантә Ҭырқәтәыла ирышьҭит адҵа ӷәӷәақәа рыдын. Абарҭ аԥсуа диаспора иҟаз Ҭырқәтәылаҿы, уи адагьы убас еиԥш убра Нестор Лакоба Ҭырқәтәыла даныҟаз, убри убраҟара, убра дырдыруа дҟалеит. Иара убас иҿкааны абарҭ иҩызцәа еицқәаз рҿы ацәажәара бзианы илан, днықәгылан дахьцәажәоз, дахьдәылоз, инапаҿы иааигәа убас еиԥш, убра уи уажәы зегь ҳзаҳәом, аха ари изацҵаз иумҳәар ҟалаӡом, абас иара иус Москва имгәаԥхо абас аус шымҩаԥигоз. Аха иацҵо, ани абра ишуҳәоз еиԥш, абарҭ ирыԥхьаны иааргеит, амза 6 рзы аревком еилатәеит, дара аурысқәа ракәын имҩаԥазгоз, аиҳабыра ахантәаҩы, аревком еиҳабыс Ешба дҟарҵеит, аревком ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дҟарҵеит. Ақырҭтәыла иаҭахымхеит. Аревком ҳәа иҟалаз аҿы абри рнапаҿы иҟазар рҭаххеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә статус рзымчҳаит. Аиеи, абри рзымчҳа иаԥырхагахо иалагеит. Уи дара насгьы уажәы ари зегьы ирдыруоуп, Ленин иахьгьы ателеграмма дәықәырҵеит, Аԥсны ахақәиҭра шаиуа зегьы, уи уажәы ҳа ҳаамҭа уи аҿы иаагом, аха абри Қырҭтәыла иаразнакала абри ҳнапаҿы иаагоит ҳәа иалагеит. Арҭ ревком ҳәа уажәы Ешба ус еиԥш дахагылт, Лакоба ус еиԥш дахагылт, дара Аԥсны еиҳабны, аха егьырҭ ируамызт. Ара еиҳарак изымуаз Орџьоникиӡе иоуп. Нас Баҭым иқәшәеит. Баҭым иқәшәан, Ешбагьы Лакобагьы рымуит. Аԥсны ахақәиҭра иара ахьӡ шыҟаз абарҭ егьырҭ ареспубликақәа зегьы ишырҳәоз еиԥш, Аԥсны зирҳәо абас еиԥш иҟарҵеит, зегьы иддырҳаит. Аха абри хыԥҽыган иҟалеит. Акьырахь уи иҟарҵоз, идыруаз зегьы уи ашәҟәы аҿгьы уԥшаауеит, акгьы иҳәам. Абри Сталин уи дархагеит. Сталин, Ленин убас иҩуан џьара. Абарҭ Ленин ишәҟәқәа нас ирацәаӡоуп атомқәа. Убра џьара иануп убас. Иҳәеит, уара, Сталин, иҳәеит, Чамзин, иҳәеит, Кисловодск дәықәҳҵеит ԥсшьара, иҳәеит. Иара, иҳәеит, аԥсшьара цынхәрас, иҳәеит, апроблемақәа, иҳәеит, иӡбоит, иҳәеит. Проблемас иӡбоз Сталин Кисловодск, Назаретиан ҳәа иҟан ерманык, абри диԥхьан дааганы Аԥсны уцоит, иҳәеит. Аизара мҩаԥганы, иҳәеит, Аԥсны Қырҭтәыла иацҵатәуп ҳәа абра дааишьҭит. Ари уамала џьаргьы иҟаз иуқәшәаӡом адокументқәа, ҳасовет аамҭазы ари совершенно секретный ҳәа изнызқәа роуп. Уа иҟоуп даҽакгьы, уи ишәҳәаз ахҭыс, иҟоуп даҽакы, аекономика аганахьалагьы Аԥсны ахәаҽра далагеит. Ус иҳәеит. Уи Сталин ииҳәаз. Ааи, Аԥсны хәыҷуп, аекономика аганахьала ахала ахы знықәго иаҟаӡам, убри аҟынтәи Қарҭ иадлар Аԥсны шәҭык акаҷуеит ҳәа нас уи. Аха ара, нас, аизара ҟаҵаны, абра раԥхьа аилатәара ҟалеит, абри ревком ҳәа изысҳәои? Аиеи, иарбан, партийная организациа. Оргбюро Абхазиа ахьӡын. Урҭгьы рхы рнахәон, абни Оргбюро Абхазиа ахьӡын. Абни Коммунистическая партия Грузии ахь ихыҟамыз. Абарҭ еилатәаны, абас еиԥш, абра, абас аимак-аиҿак ари, разнакала иузыҳәом, аха уамырхасит, абра, абри Сталин, Сталин, Москва, Сталин имацарагь дыҟаӡамызт. Аиҳабыра дуӡӡа иман даҽаӡәгьы, Енукиӡе ҳәа, иашоуп, ижәдыруан. Абас еиԥш дара ақырҭцәа рацәан уа. Амч ӷәӷәаны ирыман. Абас еиԥш иқәыргьежьуа, иқәыргьежьуа, 31-нӡа инаргеит. 21, 22 шықәса рзы, нас, аиқәшаҳаҭра напаҵаҩцәа дыҟарҵеит, анс, арс, 1922 ашықәса рзы асъезд ыҟан, абри асоветқәа реизара ду, февраль 1922 азы, убасҟаны иӡбын Аԥсны алахьынҵа абрахь идырхеит Қырҭтәылаҟа. Аха ишыҟаз убра договорная Абхазиа ҳәа иҟарҵеит. Макьана рымчқәа еиҟаран, ҳәынҭқарракны иҟарҵаз хазы. Уи аиқәшаҳаҭра, нет, договорная республика. Абри аҿы абас иҟаҵаны, уигьы иӷәӷәан, уигьы автономиаӡамызт. Амч аман. Абас еиԥш абри зегьы абри аамҭаз, нас иара Ешба, ижәдыруазааит, аӷьеҩ ҳәа даҿагылт. Қырҭтәыла уи дахьаҿагылаз иҭыԥгьы ицәыӡит ашьҭахьы. Ижәдыруа, ара дамхны, Ҭарҭҟа дыргазшәа, ҭыԥк ирҭашәа ҟаҵаны џьшьаны, ну, дагьыжьымызт, уи иаҟара иужьыз аӡәы изыҟамызт, аха уигьы уаус, ара иара Нестор имацара даанхеит. Нестор убасҟан 1922 шықәса убри асъезд аҿы иара дҟарҵеит асовнарком ахантәаҩы ҳәа, Аԥсны асовнарком ахантәаҩы ҳәа аиҳабыра иара ирҭеит. Уанӡа аревком ыҟамзи, аревком аҿы Ешба дыҟан. Ари асовнарком аныҟарҵа, ара Лакоба дахадыргылт. Аԥсны иара, нас, иусқәа дылон, иусқәа рацәан, абас еиԥш, нас аконституциа алагеит, аконституциа аимакра ҟалеит. Убри аконституциа ҳалацәажәарц сҭахын, 25 шықәсазы ҳәа ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарратә статус арбан? Убри аконституциа аҿы, 1925-тәи аҿы, астатус, абри заҳҳәаз астатус, ареспублика, аиқәшаҳаҭратә республика ҳәа иҟаз, абри астатус арбан, уи бзиан, даара ихырбаз, ус еиԥш, аха уигьы иаанымгылаӡац, 1917 шықәса дарагьы ҿыцны ирыдыркылт. Қарҭ ианрыдыркылаз иара Аха убра ихрыдыркылаз, аха ихцалак уи ҩаҿгьы иаҳа инеиҵыхны Аԥсны иамақәоу азинқәа, абас еиԥш даара инеиҵыхны ихцалак дара рнапаҿы изаамгаӡеит 17 шықәсазгьы. Иаҳдыруеит, февраль мза 1931 шықәса азыҳәан Аԥсны аҳәынҭқарратә статус автономиа аҟынӡа иларҟәны Қырҭтәыла иаларҵеит. Убри шыҟалаз маҷк иадамхаргьы ҳалацәажәарц сҭахын. Ҩажәак исҳәоит, 1932 шықәсазы ирыдыркылт асессиа, ЦИК асессиа ҳәа иҟан. Абри ацИК асессиаҿы убас еиԥш ирыдыркылт, ажәа, аконституциаҿ ажәа амхзааит, абри уанӡа иаҳҳәоз аиқәшаҳаҭратә республика ҳәа. Убри сырхәрас, убра ианҵазааит автономтә республика. 1932 шықәса роуп. Уи асессиаҿоуп. Ашьҭахь 1931 шықәса азы, февраль азы асъезд ду ҟалеит. Асъезд ахьыҟалаз, убра убас ианырҵуан, иамхзааит. Нас мҩаԥасгьы ишысҳәаз убарҭ ҟаҵаны, ишьақәнарӷәӷәеит асъезд абри ирыдыркылаз ақәҵара. Ишьақәнарӷәӷәеит, аха ашьақәырӷәӷәара ус ианырҵеит, абри шьҭа нахыс Аԥсынтәыла, Қырҭтәыла рҿы иалалазааит, в составе Грузии, на правах автономия. Абра иуадырбеит, абри ҟалеит февраль 1931 шықәсазы. Уанӡа иҟан ус Совнарком и ЦИК ҳәа. Абарҭ Совнаркомгьы ЦИКгьы, аиеи, акы ықәхтәуп рҳәан, Совнарком ықәыргеит. Иара Нестор Лакоба дҟарҵеит. Шьҭа ЦИК деиҳабхеит. Аиеи, аха ЦИК аиҳабыс ахантәаҩыс дҟарҵеит, председателем ЦИК Абхазии. Иаҳдыруеит, макьана Нестор нас ЦИК дахагылан, аха Аԥсны аҳәынҭқарра иара дыҟанаҵы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьын даныршьаамышьҭахь аасҭа. Да. Убри иаҳдыруеит, 1931 шықәсазы, уанӡагьы уи 2-3 шықәса раԥхьа иара СССР аҩныҵҟа шьҭа азҵаара шьҭырххьан аколлективизациа, аиндустриализациа азыҳәан. Да. Аԥсны аҩныҵҟагьы ишьҭырхит абри азҵаара, аха уа Аԥсны ишымҩаԥысуаз, СССР ишымҩаԥысуаз аҩныҵҟа ареспубликақәа рҿы зынӡа ихаз-хазын. Убри ҷыдарас иамаз, насгьы изыбзоураз убри ҳалацәажәарц сҭахын. Убрагьы иаармаҷны исҳәоит, ажәлар еизеит, ақыҭақәа рҿы еизо иалагеит, 1931 шықәсазы. Џьоукы изырҳәоз, абри аколхоз ахь ҳшымнеира. Дыдыԥшьныха инеины ақыҭақәа, ажәлақәа ицаны, Гәдоуҭа араион еиҳарак иҭәуан аколхоз ахь ҳшымнеиуа. Нас уи Аҷандар иҟан, зегьы ҭыԥқәа рҿы иҟан, егьиха аиҳа асход ӷәӷәаӡаны аизара дуӡӡа ахьыҟалаз Дәрыԥшьоуп. Дәрыԥшь, аиеи. Уи ауаа аднагалоит, иара Бериа дааит, апулемиотқәа иманы, астанковый пулемиотқәа, абарҭ аԥсуаа рзыҟны иманы, урҭ ибзиаӡаны иаадыруеит, шаҟа игаз ишыҟаз, абарҭ ирызкны иқәсхуеит ҳәа, абас дааит. Нестор Лакоба иан Шьахәсна ажәлар раԥхьа днеины дгылт. Ажәлар икьымсрыз. Уи ишырҳәақәо иҟамызт, иара Несторгьы даара ус иуит, Сталин иахьы абас дзықәшәаз Сталин иеиҳәеит, Сталингьы абри еиликааит. Сталин Аԥсны бзиаӡаны идыруан, изымдыруаз ҳәа даара имаҷын. Ара ажәа ҳатәаны ҳаамҭа маҷхеит, аха идибыр ҟаҵеит Нестор Лакоба абарҭ ииҭахыз, аԥсуаа еиқәирхеит аколхоз аҿы, убасҟаны ус еиԥш мчыла аӡәы днаргон дыны, абас еиԥш аус даара аус азиут, уаҳа. Уа ус рҳәеит, нас ажәларгьы Нестор даанӡа ҳаимбӡом рҳәеит, ииҳәо ҳаанӡа ҳаимбӡом рҳәеит, уа даҽакгьы иацысҵарц сҭахуп, исԥыхьашәеит адокумент, уа ус иарбоуп, абри ишәҳәаз аколлективизациа азыҳәан аԥсуаа зылԥха ҳаураҿы инеины иқәуан, ишаламло аколхоз егьи ҳәа. Иҟоуп даҽакгьы, аԥсуаа убысҟан еизаз ирҳәон, ҳара, рҳәеит, атрактор дуқәа ааганы, рҳәеит, ара Аԥсны адгьыл ҵакыра маҷуп, рҳәеит, ара ҳнышә, ҳабацәа рнышәынҭра атрактор дуқәа ааганы иқәаҳҵаӡом, ҳабацәа рыбаҩқәа аҵаҳхӡом ҳәа, абас еиԥш изҳәоз адокументқәагьы ыҟоуп. Анаҩс аҭагылазаашьа абри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын, Сталингьы, Бериагьы, Нестор Лакобагьы реизыҟазаашьа шыҟаз. Иаҳдыруеит, иара Нестор Лакоба ибзоуралоуп Бериа Сталин дшидырызгьы. аусура дышидикылазгьы ибзоурала, убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Ишыҟалаз усуп, абри аиҳабыраҿы инеира Бериа. Бериа даан Лакоба диҳәеит: усыцхраа. Запискак, қьаадк аҿы Орџьоникиӡе иҩуеит Нестор ихьӡала. Азаписка нас уажә аибашьра ҟалаанӡа иаабахьаз акәын, уажә нас адокументқәа рацәаны иӡит. Иара саргьы исыман абри акопиа. Аха шьҭа иҳамам, аха измоу ыҟоуп иара. Убра убас иаҳәоит, иҳәеит, абас иҩуеит Серго Орџьоникиӡе. Иҟоуҵо закәызеи, Нестор? Ишԥакәыз абри Сталин иҿы узихашшааи, абри зыҟоуҵо, урысшәа уҳәозар, убас иануп, какую свинью нам подложил? Аха уи отношениақәа Аԥхьа ибзиан. Лавренти иҩны днеиуан, дтәон, зынӡа абас еиԥш иҟан. Аха ари уаҩы мыждак иакәын. Ҳара хәыҷык ҳаццакны иаҳамҳәаз убри ауп. Абри 1932 шықәса рзы, 1931 шықәса иҟаз жәбоит, 1932 шықәса рзы Лавренти даалаган авыговор иҭеит. Изауа абри Лакоба иоуп. Абраҟара аиҳабыра изҭаз иара иоуп. Абри амшьҭахь авыговор иҭеит. Убри аҳәара уамак иаҳамҳәо, иара аҳәара иҟаз. Убри ашьҭахь Лавренти дааин, уажәы Риҵа ахьыҟоу абна дааин, нас усқәак иман, дахьааиз, дшааиз аниаҳа, Нестор иҩызцәа иманы дынкылст. Авестибиуль аҿы иҿаҳаит. Дцон, Лавренти дылбааны дцон, ддәылҵны дҳазаҿыз арастәы. Нестор дышнеиуаз, Нестор аԥхьа игылан, иҩызцәа иашьҭахь игылан, егьигьы дзыхьчоз ауаа ицын, ианааиҿагылаҵәҟьа, егьи инапы дәықәиҵа, инапы акрасацырҳәа, саҿеиҳәа, Нестор дыкшеит. Убриаҟара игәы иалан, уара аиҳабыра уиҭазар. Ари ҟалеит 1932 шықәсазы. Аиҳабыра уиҭазар, абас, нас, шзыҟоуҵоз ҳәа. Уи, нас, уажә даҽакала уахәаԥшуазар, ишԥаҟаиҵоз ҳәа. Ну, абас иҟалеит. Ателохранительцәа еибашьхьан, егьаагымхеит. Лавренти агьҟамлазшәа зынӡа, ус ҟашәымҵан иҳәан, атапанчақәа, иџьабақәа, нас, иџьабақәа, нас, атапанчақәа атрақәа ирҭарҵеит. Ладырҟәит, агьҟамлазшәа, ак имыхьызшәа, дындәылҵны дцеит, ихараз иҟаиҵаз идыруан. Абра абас еиԥшгьы аус ҟалеит, абри зыхҟьаз, абри убраҟара ихымҩаԥгашьа ҿаасҭан абри ауаҩ. Иаҳдыруеит, убри ахҭыс ашьҭахь еиҳагьы рҭагылазаашьа, реизыҟазаашьа еиҳагьы. Мамоу, нас егьа избзиахазшәагьы ҟалеит. Уи изыбзиахазшәа, аха. Нас Пицунда акатер, Сталин дзықәтәаз акатер еихсызшәа иҟалеит, ахысра ҟалаҵәҟьеит. Уи иаадыруеит, аха абри ҟазҵаз аԥсуаа роуп ҳәа. Бериа дықәгылеит. Да, Бериа иоуп еиҿызкаа, абри иҟарҵазшәа, Лакоба итәқәа иҟарҵазшәа. Уи иқәнагаз ҳаԥсуаагьы убри иахҟьаны иршьыз ыҟоуп, егьи аусқәа абраҟара уажәы. Иаҳдыруеит Нестор Лакоба аԥсуа ҿар акыр дрызҿлымҳан. Усҟантәи аамҭа азыҳәан Москва аҵара иҭаз ыҟан, Қарҭ аҵара зҭоз ыҟан, аха даннеилак дрызҿлымҳан, ирыгу-ирыбзо, ирамҳәаӡакәа маӡалагьы дрыцхраауан. Ииҳәоз акы заҵәык: шәара, иҳәеит, иахьа аҵара шәҵоит, шәыԥсадгьыл ахь шәхынҳәуеит, иҳәеит. Аха ԥсуа ҵас шәымхәыцыр, шәаԥсуара шәаԥхьа ишәмыргылар, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа ишәызгаӡом ҳәа абас дрылабжьон. Убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахуп. Сара излаздыруа, абри аҵара Москвоума, абас аҵара духарахь иршьҭуаз, иара изымдыркәа уаҩ дымцеит, иудыруазааит. Алԥшаарагьы иаша алԥшаарагьы ҟаиҵуан, иара, нас дыззымдыруа Москва днеины, дара абарҭ аҵара ахьырҵоз рҿы дымнеикәа, иԥымлакәа, абас еиԥш, уи убас еиԥш пату ақәиҵон аҵара, акультура, абри закәызаалакгьы, нас иара академиа, аиеи, академиа, Мари академиа ҳәа уи иҟазҵаз, иҟазҵада? Иҟазҵазгьы аԥсуа бызшәа иазкны академиа иаԥшьызгаз, иҟазҵаз иара Нестор. Иара уи академиа ҭҵаарадырратә адагьы абри ажәлар ракадемиа ишырҳәо, аԥсуа академиа аиҿкаара убригьы игәы иҭан, аха уи иара даара апланқәа рацәаны иман Аԥсны азы, нас уи уажәшьҭа ҳалагаргьы, уи хазны ицо акоуп уажәы иаҳзыҳәом. Исҭахын даҽа зҵаарак ҳалацәажәарц, иаҳдыруеит, 1935 шықәса азыҳәан хаала иаламҵуашәа анырба, Нестор ус ишуҭахыз унапаҿы дузаагаӡомызт, иԥсадгьыл алахьынҵа ижәлар реиԥш дазхәыцуан. СССР НКВД аиҳабыра ирҭарц иақәикит, иара Сталингьы аицәажәара рыман егьин, аха Нестор дақәшаҳаҭымхаӡеит. Избан, шәгәаныла? Нестор дҟәыӷан. Уаҳа ари Генрих Ягода ижоуп, егьи абарҭ аҭыԥ аҿы абра назгәаҭҳа даҿын Сталин. Абри, убрахь, уи абри 36 шықәса зны диԥхьеит, даҽазны диԥхьеит, Москва дцо даауа дықәын Нестор Лакоба убри аус азы. Аха дақәшаҳаҭымхеит. Ари ас еиԥш иҟаз аус, нас ибон иҟаз аус изакәыз ибон, дақәшаҳаҭымхеит, уи ҟәыӷара ҟаиҵеит, дшақәшаҳаҭымхаз, убри ашьҭахь Сталин дааҳәуан. Абни иара ииҳәаз хы ҟаимҵаз. Ус иҟамлаӡацызт, Сталин ииҳәаз аӡә мап иҳәон, иҟаиҵон. Аха абри, абриаҟара аиҳабыра ду иҭон, мап иҳәеит, дақәшаҳаҭымхеит, абас еиԥш. Убри нахысы Сталин Лакоба иганахьала иҽеиҭеикит даҽакала. Убри иахҟьаз рацәоуп убри аус. Иаҳдыруеит, декабр анҵәамҭа азыҳәан акәын Нестор Москвантәи дхынҳәит, ажәлар Гәдоуҭа актив еизганы ирылеиҳәеит, нас игәалаҟазаарагьы бзиан, ҳазҵаарақәа зегь ӡбоуп, иҳәеит, убарҭ иреиуоуп, иҳәеит, абарҭ ҳашьцәа амшын нырцә иҟоу амҳаџьырқәа рызҵаарагьы, иҳәеит. Аха ус хәыҷқәак рыӡбараз Қарҭ ицатәуп, иҳәеит. Қарҭ умцан ҳәа иҳәон абыргцәа. Иҟоуп уа ишьамхы нышгылазгьы. Аха Бабиа Ҷыҷын иахьынӡасгәалашәо, дшьамхнышгылан Нестор умцан иҳәеит Қарҭ. Аха зегь акоуп, Нестор дцеит, еибгалагьы дзымхынҳәӡеит иԥсадгьыл ахь. Шәгәы ишԥаанаго, изыхҟьеи абри еиқәкыра? 26-азы, декабр азы, 1936 шықәсазы Қарҭҟа дцеит Нестор. Дахьнеиз, асасааирҭа, агостиница «Ориант» захьӡыз, убра даангылт. 27-азы далатәан апартактив Қырҭтәылатәи. Диԥхьеит, Бериа диԥхьеит аҩныҟа уааи ҳәа. Аҩныҟа дышԥанеиуаз, ари аҭакгьы ҟаимҵеит. Нас иԥҳәыс асра далагеит. Аҩнынӡа уааир иухьыз зегьы абас еиԥш. Уигьы мап цәит. Уа иаҳамҳәаз егьи еицәҳаит иӷәӷәаны. Аиеи, уи изаҳҳәаз уажәы аамҭак рзы уи еицәҳаит иӷәӷәаны. Иахьеицәҳауа, иҿы днеины, Нестор иоуп иҟазҵо, иҿы днеины мамоу деицәҳаит. Уи нас аамҭаӡ агәаҭҳәа исымҳәеит акәымзар. Нас Лавренти иан ателефон дасуеит, Нестор, иҟалозар уааи, ари бзиа иубо афорель ӡны иҳамоуп, иуҿасҵар сҭахуп, егьи абас еиԥш гезмал бызшәатәы, аиеи, амни аҭакәажә лҿы дыԥхашьан, дцеит. Акыр рфеит, акыр ржәит, аҩгьы ржәит, афорельгьы фит. Нас атеатр ахь дыргеит. Лавренти иԥҳәыси иареи ари атеатр ахь дыргеит. Атеатр аҿы иштәаз аԥсра далахеит. Убрантә дааит асасааирҭа дахьыҟаз, аԥсра даҿын, ауаха ашамҭа рҿынӡа, нас абрасцәа иҽеиқәымшәҭагьы, ирҭахыз ауаа рзымԥшааитагьы, абас еиԥш асааҭ 4 рзы, ашамҭазы, рыцҳа дыԥсит иара, амза 28, ашьыжь, ашьыжь асааҭ 4 рзы иԥсы ааихыҵт Нестор. Амала дыԥсаанӡа иҳәон, ари сызшьыз ҳәа иааҭкааны, ахә шиҭаз иааҭкааны иҳәон, убас иԥсгьы ааихыҵит. Нас дрыманы, иаразнакала, нас амедик иаҭаху, нас аусқәа ҟаҵатәуп, ас еиԥш ианыҟала. Аха иҟарҵазеи? Зегьы абри убас еиԥш иҟарҵеит, абри ахә шырҭаз узымдырратә. Ашҳам шилоу умбартә. Ашҳам шилоу умбаӡацәа зегьы абри дырҟьаны, зегьы ирҳәарахқәа зегь ҭыганы, зынӡа акымзак ыҟамзи, изакәызаалакгьы абас еиԥш иҟаҵаны, абас еиԥш, нас арахь идәықәырҵеит, Аԥсныҟа аӷба дақәҵаны дәықәырҵеит. Адәыӷба. Адәыӷба, аӷба, нас, адәыӷба. Адәыӷба Кьалашәыранӡа иааит. Арахь усҟан иҟаӡамызт, амҩа ыҟаӡамызт. Нас убрантә дышьҭыхны дрыманы иааит. Уи, ну, амза 31 декабр азы анышә дарҭон. Нестор Аԥсны зегьы изеит. Аха абра уамашәа иубаратәы иҟоу, ателеграммаҵәҟьа ааимышьҭит Сталин. Сариа уажәы-уажәы днеины дҭҵаауан, иԥҳәыс, крааишьҭхьоума, крааишьҭхьоума, аха. Ара дахьааиз, нас даҽак иацҵуа, аамҭагь цеит, шәдәылҵ лҳәан, зегьы ауаа дәылцеит, ани икәыԥ ахьыҟаз данаарга. Симаджиев Иван Григорьевич, Григори-иԥа ҳәа дыҟан, иара иҳақьым иакәын. Уихәаԥш ануҳәа, шьуп, иҳәеит. Ну, уи зегьы идыруп, дыршьит. Абарҭ рҩыџьагь, сара сгәаанагара ус иҟоуп, Сталингьы ибз алоуп абри аус ашьра. Иуадаҩуп, дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны, уаха ҳазлацәажәо Нестор Аполлон-иԥа Лакоба изкны ажәаҳәара, дызнысыз иҭоурыхтә мҩа зегьы аарԥшра. Аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Иҟасҵартә иҭахызар? Зегь реиҳа абра ҳара иҳәатәу даара ирацәоуп. Аха абри аҭагылазаашьа абри атәы ҳамҳәар ҟалаӡом. Дзықәшәаны дыҟаз Нестор. Абри иҭыԥ, имакра, даара ума дықәшәан дыҟан. Абыржәы ҳҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, убасҟангьы иҿурԥшыртәы игәныҩуа џьаџьара. Ауаҩы абри дықәҵааит. Еиҿызкаауаз, уи еиҿызкаауаз зыхьӡқәа ҳҳәақәаз, уи Лавренти иакәын уа усҟан. Сталин далаӡамызт, Сталин иаҳа дихьчон рыԥхьа. Иаҳҳәап, 1939 шықәса. Убас еиԥш иҟалеит. Иа даныҟамыз, иусура дамырхит. Аӡәгьы дҟарҵеит. Иҭыԥаҿ аӡәгьы дҟарҵеит, убри ихьӡ заҳҳәар. Нестор даакылсын, дныҩналан, итапанча ааҭиган, астол аҿы инықәиҵеит. Ари иаанагоз, ари рҿы рызегь иҩны ицеит, абас еиԥш. Нас Сталин иеиҳәеит, абас, абас ҳәа. Ианиеиҳәа, иҭыԥаҿ дшәыртәеи иҳәеит, уаҳа акымзарак, игылқәагьы ыҟоуп, игылгьы ҳа уигьы иҵыхнагьы иҳамоуп, нас уи уажәшьҭа ирацәоуп, игылгьы иҳәеит, аха иара иҳәеит, иус даара еиҿкаауп иҳәеит, ауаҩы игқәа егьа иҟазаргьы, иҭыԥаҿ дааншәыжьроуп аниҳәа, убас еиԥш иҟалеит 1939 шықәсазы. Абри есқьынтә урҭ ақырҭцәа ракәӡамызт. Урҭ ахарҭәуан, аха иҟазҵоз ҳажәлантәқәа ракәын. Еилкаауп. Убри абас еиԥш, уажәтәи ҳаамҭагь ҳазҭагылоу, абас иаҳмыхьааит. Иара убасҟан убас изырмур, абни 1911 шықәсаҿы иҟалаз, егьыҟаиҵаӡомызт. Имч ладырҟәит убри ала. Еилкаауп. Абри ауп лкаа сара иҟасҵауа. Саргьы аҵыхәтәан лкаақәак ҟасҵарц сҭахуп. Уаха нас Нестор Аполлон-иԥа Лакоба адырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны ихцәажәара уи иуадаҩуп, аха иҟалап иҵегьы иҭҵаатәызар убри аамҭа, избанзар, иахьагьы иҟоуп архивтә материалқәа макьана ицәыргам, макьана иҳамбац, макьана ицәыррымгогьы. Сгәы иаанагоит, аҿар, изызҳауа аҿар рҭоурых рдыруазароуп, еиҳараӡакгьы убри аамҭа, иаҳдыруеит анаҩс иаамҭа, иааиз аамҭа, 37-тәи ашықәсқәа роума, уи нахыс аума, аԥсуаа ирхыргаз иахьа, нас, иҟоу ахҭысқәа, иахьа иаҳҳәоит ҳбызшәа зыԥсыҽхеи, иҳахьи, ҳдемографиатә ҭагылазаашьа ус изыҟалеи ҳәа, аха убри зегьы убрантә иаауашәа сгәы иабоит, иҵегьгьы ҟалап, инарҭбааны аҭҵаара аҭахызар, иара Нестор Аполлон-иԥа ихаҭарагьы. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.